God will never leave you nor forsake you. Deuteronomy chapter 31, verse 6. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. God Never Loses Us was written and read by Winn Collier. Deuteronomy chapter 31, verses 1 to 6. Then Moses went out and spoke these words to all Israel. I am now 120 years old, and I am no longer able to lead you. The Lord has said to me, 'You shall not cross the Jordan.' The Lord your God himself will cross over ahead of you. He will destroy these nations before you, and you will take possession of their land. Joshua also will cross over ahead of you, as the Lord said. And the Lord will do to them what he did to Sihon and Og, the kings of the Amorites, whom he destroyed along with their land. The Lord will deliver them to you, and you must do to them all that I have commanded you. Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. God never loses us. The U.S. Department of Transportation reported that in 2021, U.S. airlines mishandled 2 million bags. Thankfully, many pieces were delayed or lost for only a short period. Thousands of bags were lost for good, however. No wonder there's a surging market for GPS devices that attach to gear, allowing you to track bags when airlines have given up. We're all afraid that those in charge can't be trusted to keep track of what's important. Israel had a similar fear about God, only they feared that he was going to lose them. As the people prepared to enter their new homeland, Moses shared the unsettling news that he wouldn't be guiding them. In Deuteronomy 31, he explained that he was old and no longer able to lead them. The people were likely stunned. Moses represented God's presence and offered his words. Would God forget about them now? Would he lose them in this wilderness? "Do not be afraid or terrified," Moses said, "for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you." He promised that God would always be with them and assured them that he'd never, ever lose them. And in the person of Jesus, God makes us this same steady, unbreakable promise. Christ will be with us to the very end of the age. God will never lose us. Never. Let's pray. Dear God, we often fear that we might be out of your sight or far from your mind. Please help us to trust that you hold us close, that you will never lose us. In Jesus' name, amen. As you go about your day, reflect on these questions. When have you feared God had lost you? How has he shown you that he never forgets you? A Iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai, betok el chad a diak lodengei, e kmal betok el stoa er a Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong, oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kar e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai, e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er a Belau a menga er ngii a cabbage. Aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cabbage, a cabbage a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek a cabbage a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel el menga er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oteruul er a betok el stoa er Oreor. E a ikel bebil er a health benefits el ngar er a cauliflower, a cauliflower a longa redil, cauliflower el iasai a longa redil, e ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Omredil el mla mo koa er kim el mo er bab. E bo blechoel menga cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong, me a cabbage, me a cauliflower. Palau's marine and weather forecast for today, Monday, March 31st. Looking at the tide schedule, first high tide at 8:17 a.m. at 6.5 feet. First low tide at 2:51 p.m. at minus 0.3 feet. Second high tide at 9:03 p.m. at 6.2 feet. Second low tide at 3:02 a.m. at 1.5 feet. Sunset this evening at 6:12 p.m. and sunrise tomorrow morning at 6:01 a.m. High temperature expected today in the upper 80s, and overnight low temperature will be in the mid 70. Today's forecast, mostly sunny skies, northeast wind at 10 to 15 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 4 to 6 feet. Tonight through Wednesday, partly cloudy skies with 20% chance of showers, east wind at 10 to 20 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 4 to 6 feet. Wednesday night, mostly cloudy skies with 20% chance of showers, northeast to east wind at 10 to 17 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 4 to 6 feet. Thursday, mostly cloudy skies with 30% chance of showers, east wind at 12 to 17 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, northeast swell at 4 to 6 feet. Friday and Saturday, partly sunny skies, becoming mostly cloudy skies with 50% chance of showers and a slight chance of thunderstorms. East wind at 12 to 17 miles per hour. Wind waves at 2 to 3 feet. Northeast swell at 4 to 5 feet. This has been a recorded forecast at National Weather Service Office in Airai. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for use of government under the Division of Primary and Preventive Health Services, including but not limited to Palau Community Health Center, Family Health Unit, and Non-Communicable Disease Unit. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the CHC HRSA grant, FHU MCH HRSA grant, and City CDC grant, and the PHIG CDC federal grant. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 11, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on Palau Gov's website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-30. Public notice, March 27, 2025 to April 10, 2025. Bidding period, April 11, 2025 to April 25th, 2025. Bid opening, April 28, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. Kede besubed er a kodellel a Ngiraimedoiu Hermino Olkeriil. Me a le uaisei e tia kede besubed er a kodall el oltobed er ngii a Reklaibau Ngirmang, Severino Ikea, Ngiraitei Doctor Victoriano, Rdaraiterir el Jerome Temengil, me a Uorios Eliot Udui, me a Riumd el Stephanus Gabriel. El kirel a secherel a ta er kid er a Ngiraimedoiu el Hermino Olkeriil, el mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 19 el kebesengil a ongedei el buil er chelecha el rak. Me a le uaisei, e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sebadong, el 19 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a blil el ngar er a Ngesekes er Oreor, me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kael subed el kirel tia el chelebuul el chelebangel er ngii. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Reklaibau Ngirmang. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Kolbas Aloysius Tellei, Ngiraingas Piliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Cherabeluu Genaro Antonio, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo ulterekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el di mo er ngii er a Sebadong el April 5, 2025, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil me a cheldecheduch. Ngiwal a ki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, me mosubed er a rengalek er a Ibai me mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Titerengel, er a Greta Titerengel, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Bechekeldil Akimi Thomas, Abas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Delegate Silverius Ouch Tellei, Stella Okotol, Rur Elbelau Tellei, Tina Okotol, Ostenso Okotol, Apollo Okotol, Dallas Okotol, Emardial Cleofas, Ephraim Tosiwo, Pesi Elbelau Melairei, Ngerbak Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trusty Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Makreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bat Thomas, Danton Thomas, mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Bibiano Mad, Joyce Telau Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desull Francis Lieb, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A Ngchesar a ki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Liliu Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo Umai, Naruo Rubasech, Retung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. Ngeruikl er a blai er a Omengiil, e ki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamangouchi, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a remerrengem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Rdiall, er a Dirrechetet Blanda Rdiall, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch. A ki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech me a rebebil er kau me a rengelekiu, e mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a rechuld el Vice President Arnold Oilouch, Dirrengas Setsko Techur, mosubed er a rengalek er a Ngerengas, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeriil el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, mosubed er a bebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirrakoskesii Alfonsa Bintorio, me a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techou Oib, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirraiechar Rebecca Rengiil, Ungil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheang el Semdiu Rirei, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Deborah Nangata, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chad, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A Oreor a ki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Prosert Ngiralmau, me a Ruby Brel. A ki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alonso, Ngirmang Richard Alonso, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Serabi Sato me a Dengelei Debelbot, Lucita Ngelbad me a rebebil er kemiu, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Siela Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tewid Boisek, er a Saturnino Tewid, Angeles Tewid Napoleon, me a Kilad Tewid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau, mosubed er a rengalek er a Kerurau, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel e cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A tokubets el sbedek ngak el Biliani, Ngiraingas Biliani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekeldil Marine Etibek Sebastian, mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Heis Malsol me a Dirrachang Nancy Wong. Mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng subedel a Ngiraklang Chance Kebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, Irung Skebong Ikeda, me a Julia France, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol me a Simane Williams France er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ng diak omengol me a ngeliokl me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a cheldecheduch me a omkad el blals. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el cheldecheduch e kemeldilel ngka el ta er kid er a Cherabeluu Genaro Antonio el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mlo diak el sebechir el mei, e ak kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui el oba budech me a bltikerreng. Sain, Kolebas Aloysius Tellei, Ngiraingas Biliani Thomas, me a Boikichad Jefferson Thomas. Tia subed er a oltobed er ngii tirka el okdemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a Ngiratmilechol Dennis Ito, Buk Emil Ramarui, me a Deralmii Masasinga Rurang, Iechad er Teluang Charles Iyar Obichang, me a Sikisochel Alfonso Llechol, a mesubed er a rechedemam er a bab me a eou el daob me a Oreor, el kmo a ta er kid er a Genaro Antonio, el ngelekel a Antonio me a Antonia, a mlo smecher er sel Sabadong el March 15, 2025. Ng mla mo ulterekokl el mo tuobed er a Sabadong el April 5, 2025. Ng mo tuobed er a morgue er a 7 A.M. el mo er a ikelesia er a Katolik, e a uriul er a ikelesia ng mo er a bai er a Ngerubesang el ngar er a Melekeok. Tia el kemeldiil e cheldecheduch a mo ita sils e mochubedakl er a ked er a Techobei. Me a le uaisei e a Ngcheangel a ki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Chiokai Inauo me a Bechab Hens Takao, me a Obil Ulengchong Aholiba E. Ngiraibai, rengelekel a Omes me a Siska Skiwo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a Uodelchad er a Iungel Yohana Ngiratreked, Rimirch Heis Ngiratreked, Dirrechetei Koreti Masayos Erbai, FC West, el kmo mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau me a Antonia Ndesel, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Klolchad, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er a Beches Augustino Belailes, Rdaraiterir Jerome Temengil, me a Severino Ikea, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a Diruchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Juliet Timrep, Sayuri Andri, Shelly Sakurai Din, Delaila Llechol, Grace Kabino, Glenda Kabino, Claudine Kabino, Mary Arius, Isaias Yano, Junior Leroy, Grant Kabino, Greg Kabino, Greeley Kabino, Aldan Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso, me mei el rokui e dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Dirrutengelii Oling Yada, Abas Kioko Sumang, Cindy Rechucher, Viola Stefanus, Hosea Sumang, Vangeline Stefanus, Brian Balairei, Evita Mira, Temol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngirdimau, Leon Ngiraingas, Joveli Sabo, Ansing Ewo, Bill Kloulchad, Fermina Ngirdimau, Olikong Kaleb Rechelbang, me a Elisa Ngirarisong, me a rengelekel el kmo mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a Desengang Emil Ramarui, me a rengelekel, Florencio Adelbai, Natalia Adelbai, rengelekel a Aiko Obas, Hermina Ramarui me a rengelekel, rengelekel a Mihaina Ramarui, rengelekel a Elizabeth Ramarui, Augusta Robat me a rengelekel, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, mosubed er a rengelekel a Yuki Wongotel e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Ebil Edil Caroline Nakamura Takada, Saeang el Esri Irei, Auleria M. Alfonso, Sekang Rdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helencia Delong, me mei me rokui me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Miot el Klolchad, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Chemau Ngiraiuet, mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, Irene Mira Mo Otobed, me a Bedul Mers Arurang, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Iorang Mark Rebes, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Sibong Kloulechad, Mitsko Ngiltekoi, rengelekel a Aiko Armaluuk, rengelekel a Mitsko er a Olep me a rebebil er ngii, Iluaiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, Christina Baulis, Sadaria Elidechedong, Diane Delutao, Veronica Antonio, Mary Somdiu, rengelekel a Henarita Ongklungel, Humiana Masayos, Bernice Toktok, Delfita Thomas, Ukong M. Nakamura, Ellen Chiokai, Bernadette Matul, Ebil Tewai, Augustin Masayos, Francis Lol, Joyce Antonio, Peter Andres, Felisto Markup, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telams, Esteban Katosang, Fred Remarui, Morales Remarui, Samuel Remarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valerian Basilius, Vernon Basilius, Meseol Basilius, Lee Rikik, Reynold Mol, James Oiterong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau Joseph, Adora Ngiramolau, Juanita Davis, Rachel Sumang, Clarence Masayos, Miriam Hideo, Florencia Rekemesik, Polycarp Marsil, Edwina Sugiyama, Francisco Delong, Sngebar Delong, Diana Delong, Joyce Beouch, Portia Lynn Skebong, Patty Kloulechad, Heather Mira, Eliser Ngotel, Helinda Tewai, Raylan Tewai, Kelvin Tewai, Elizabeth Ikertang, Aileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Kloulechad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Merki Basilius Young, Elia Yaoch, Ebalt Yaoch, Edward Yaoch, Alfonsa Emiliano, Bruce Melairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Q. Pedro, Olive Yaoch, Jaiseline Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimirch Katosang, Salvador Katosang, Lucy Ngais, Kebekol Ngais, Jeremiah Ngais Mesungil, Benedict Idesmang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Kerai, Tony Brobesong, Lee Swain Kengich, Kadwin Kokich, Mary Walter, Meseral Melaiong, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngermid er a Adelbai er a Ngermetelkang, el mo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingelius Eugene Uehara er a blai er a Ngetechedong, el kmo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Obak er a Mengellang el Rani Redor, me a Bilung Marcia Okada, el kmo mkasbesubed a rechad er a Kebui er a Mengellang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Rachel Ngirios, me a rebebil er kemiu. Dirrek el sbadel a Uodelchad Rosalind Bresbang, me a Nei Soalablai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung a ngklem e ng di mo modengei el kmo kede kauchad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ba klou a secher me a chelsang me a bo lak omei, e ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a deko kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er rokui. Sain, Ngiratmilechol Dennis Ito. Tia subed er a kodellel me a cheldecheduch er a Erabeluu Genaro Antonio, el oltobed er ngii a Dingelius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, Ngirasibong Rdiall, Rebad Robam Mesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, Ngirmenganged Heis Malsol, me a Pastor Marcelus Ngiraingas, el mo er a rechedemam el kmo a Erabeluu Genaro Antonio, el ngelekel Antonina Ruluked Antonio, me a Antonio Oteriil, a mlo smecher er se er a March 15, 2025. A bedengil a ngar er a morgue e mo terkakl a kemeldilel me a cheldecheduch el mo er ngii er a April 5, 2025, el Sebadong el sils, el di mo er ngii er a Melekeok er a bai er a Ngerubesang. A bedengil ngka el chad a mo tuobed er a morgue er sel tutau er a Sebadong el 7 a.m., el mo er a ikelesia er a Sacred Heart, el ngar er a Oreor. E a uriul er a misang e ng mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a ked. Aki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu, me a remo sebechir el mei, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kelau Stevenson Mekisang, Uead Dilchur Jones, me a Redechor Isimang Bandari, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai, Rapora Mira, mosubed er a rebebil er kemiu, Secharkebur Dennis Mad me a rebebil er kau, Clarence Masayos me a rebebil er kau, rengelekel a Inacio er a Rueram me a Salu Inacio me a rebebil er kemiu, Patrick Tabelual, me a rengelekel a mle Dingelius Paulus Wong er a Willa Wong, sbedeterir a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Tekoi er a Nina Antonio, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chelechuus Tekoi er a Dirrariuch me a Rtarchuch me a Floria Emiliano, mosubed er a rengelekiu me a rengelekir a rebebil er kemiu. Kadoi Tekoi er a Tobed Kadoi, me a Ngiraikelau a Anselm Kadoi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekir. Erungel Tekoi er a Dirradelbochel Klakodeb, mosubed er a rebebil er kau. Rdiall Tekoi er a Dirratnger Blanda Blesam, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. Isimang Ngirorachel me a Monica Isimang, me a Daina Isimang, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Oteriil Tekoi er a rengelekel a Merui er a Roduk, Herminia Basilius, rengelekel a Johannes Ngirakesau, me a Koriang Jacinto, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Pastor Billy Kuartei me a rengelekem, rengelekel a Rolmii Mesiochel, rengelekel a Kerkar er a Recheluul, rengelekel a Ngiramengior, rengelekel a Benaya Kuartei, rengelekel a Adolf Kuartei, rengelekel a Ngerur Kuartei, Mengetul Haneno Rebelechel me a rengelekem, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Isebong Murako Osiar me a rengelekem, rengelekel a Ngirmekur Sked, rengelekel a Taro Ngiraingas, Setsko Techur me a rebebil er kau, Benita Decherong me a rebebil er kau, Imetuker Dave Taro me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Lmal Miot er Kloulechad, Dave Tarimel, Helmer Recheluul, me a Wong Wright Kuartei, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rekodol Senardo Ngirachelsau, Idub Etpison, me a rengelekel a Hambret Senior, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ileakl el subed. Tia el subed a loltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a Dingelius el Albert Jacinto, el mo er a Dingelius el Eugene Uehara, Dirradelbochel Benita Mesubed, Sechelong Sano Sebal, Dilsechelong Gloria Kikuo, Iechad er Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Diliechad Judy Ngirmeriil, Rurcherudel Ngirchebab Rengchol, a Dirrurcherudel Sairong Iada, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el ileakl el subed, me a Ngerchelong e tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Teklam me a Ngirngerbad el Howard Charles, el mo er a Rechirel Ngerbad Davis Uehara, Ubad Iorang Miner, mkasbesubed el bek el chad e mei me dechelim. Ngaraard a osisiu el subed a mo er a Maderangebuked el Tommy Remengesau Junior, mle Ei Laura Hideos, Diakon Odaol Dulei Subris, Rechedaraiterir Yutaka Mengloi, mkasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu. Meyuns a ki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngirchelui me a rebebil er kau, Palio Ngiraidong me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. A kemeldilel a Irabeluu Genaro Antonio er a April 5, 2025, el Sebadong el sils el di mo er ngii er a Melekeok er a bar Ngerubesang. Kmal betok a mechesang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch. Me a de kom kmal mesulang el bek el chad, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Dingelius Albert Jacinto. Osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rekemesik e Mad er a Ibelau el Surangel Whipps Senior, Imerur Ignacio Rengulbai, Ngikleb Alphonse Kumangai, Aderkeroi Teruo Nobuo, Sbesungel Masao Bedor, Iechad er a Butelbai Frank Malsol, Iechad er a Edukl Wilson Ongos, me a Ngiramesiual O'Brien Ngemaes, el mo er a rechedemam el kmo a Irabeluu Genaro Antonio a mlo smecher er se er a March 15, 2025, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a April 5, 2025, el Sebadong. A bedengel a mo tuobed er a morgue er a 6:30 er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik el ngar er Oreor, e a misang a mo er ngii er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m. Uriul er a misang e ng tuobed el mo er a bar Ngerubesang er a Melekeok, el mo tia el sils e mo er a ked. Tiang a di kemeldiil e cheldecheduch er a osisiu el taem. Me a Ngerchelong e ng sbedel a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rengelekel a Techebui e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Dirraimei Ocherur Renguul, el kmo ki olengit me le mei a rengelekem er a Ngirauriked Mike Renguul, Mary Bauso, me a Nancy Camacho, me lengesukemam er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Dirrametaui Uarang Ulitech, Ngiraklubed Elia Kual, Inglor Suei, Julia T. Kazuyuki. Oachol e ng sbedel a rengelekel a Remoket Ngirasuei, er a Tekriu Salvador Remoket me a Helen Remoket, rengelekel a Uldekel Singeo, er a McKinley Singeo, me a Ngeribongel Andres, me a rengelekel a Doctor Sylvia Wali, rengelekel a Secheang er a Ismael Imetengel, Ongetiu Samson Sokau, me a Jani Sokau, me a rengelekel a Yuri Iderbei, er a Ngiraitaoch Henry Yuri, me a Ribil er a Itak, Tubersai Saburo, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Sikiang er a Tini Sikiang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mkasbesubed me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirasuer Ebil er a Idis, Lucy Matsutaro, me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ulimang e ng sbedel a Andrew Siro, Hermas Renguul, mei me a rengelekiu e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbedel a Jose Ignacio, Salu Ignacio, me a Ilengei Rueram Ignacio, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok e ng sbedel a Secheruliong Theodore Rengulbai, Teraol Rengulbai Oliver, Sairong Rengulbai Nabeama, Ariel Rengulbai, Veronica Antonio, Arsenia Irei, Joyce Antonio, Berengiei Antonio, Clio Antonio, Tony Antonio, Osia Ngemaes, Doctor Deborah Ngemaes, Maria Ngemaes, O'Brien Ngemaes, Clinton Ngemaes, Fuana Rengulbai, Destin Penland, Bibregei Rengulbai, Lucas Isechal, Basilisa Tarkong, Kosasi Alfonsa Vintorio, Tereng Archelel, Helena Rebelkuul, me a Antonina Obak. Kasbesubed e mei me desang ngka el ta er kid e dibus er a delongeled. Ngchesar e ng sbedel a Kasual Florencio Adelbai, Governor Duane Hideo Adelbai, Datali Adelbai Meltel, Evelyn Temarsel, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Damiana N. Ngiratecheboet, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbedel a Dirraikelau Lali Gibbons, Simane Sugiyama, mei kau me a rengelekem e dekaingeseu er tia el chelebuul. Victor Kumangai, Wilma Kumangai, Gloria Kumangai, Jim Maech, Aki Maech, Ngirasuei Ruluked me a Kumangai Maech, Belau Oiterong me a Ilong Ngemaes. Meyuns a tokubets el subed a mo er a Oderai Tosie Keldermans, Akiko Sugiyama, Ebil Rabang Theodosia Miguel, me a Kioko Tengeluk, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbedel a Pascual Ongos, Wilma Ongos, me a Richie Ongos, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbedel a Rubeang Hiromi Nabeyama, Dirrengeldechel Korang Ngirbleku, tokubets el sbedel a Mad er a Ibelau Surangel Senior, a mo er a Bechekldil Ebak Kiota me a Kesoaol Bishop, rengelekel a Molau Ueda, Ochob Niro me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau e ng sbedel a Rechetau Albert Ngirmekur, Sabet Ngirmekur, Helen Ngirmekur, me a Miriam Kual. A Beliliou a ki mesubed er a Joe Ngertuu Nobuo, mosubed er a ruchelem e mei me dekaingeseu. Ngeaur e ng tokubets el sbedel a Dirrailolang Nina Antonio, Imerur Ignacio Rengulbai, a mesubed er a Dirraderbei Fermina Simon Ngiraingas, Piong Ngirutang, me a Delegate Mario Gulibert. Kasbesubed me a rokui el chedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el mdung clear, e mousubes e mei me desang ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang, e a Dios lobengked. Sain, Imerur Ignacio Rengulbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Babeldaob Waste Collection Company. To our valued customers, thank you for trusting Babeldaob Waste Collection Company to keep property clean and waste-free. We truly value your business and appreciate the opportunity to serve you. Due to rising operational costs, we will be adjusting our prices effective March 26, 2025. This change will allow us to continue providing reliable, high-quality trash collection services while covering increased expenses such as fuel, equipment, and disposal fees. We understand price changes can be challenging, and we assure you this decision was made after careful consideration. Our commitment to dependable service and customer satisfaction remains our top priority. Thank you for your understanding and ongoing partnership. Best regard, Babeldaob Waste Collection Company. The prices are as follows. Koror State Trash Collection Service. Residential trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $22 a month. Twice a week trash collection, $44 a month. Three times a week trash collection, $66 a month. Commercial trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $33 a month. Twice a week trash collection, $66 a month. Three times a week trash collection, $99 a month. Four times a week trash collection, $132 a month. Five times a week trash collection, $165 a month. Six times a week trash collection, $198 a month. Commercial trash collection per month, 6 to 10 drums, up to 2,200 liters. Once a week trash collection, $40 a month. Twice a week trash collection, $80 a month. Three times a week trash collection, $120 a month. Four times a week trash collection, $160 a month. Five times a week trash collection, $200 a month. Six times a week trash collection, $240 a month. Septic tank pumping service per trip, advance payment 2 days prior, Koror, $60, Airai, $68, Aimeliik and Ngatpang, $83, Ngarchelong and Ngaraard, $120, Melekeok, Ngchesar, Ngeremlengui, $90, Ngiwal and Ngardmau, $105. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. WWFM is a 100% locally owned radio station. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Signal chat fallout. I'm Deborah Valentine, Fox News. The editor-in-chief of The Atlantic claims information leaked to him during a Signal chat among top White House officials was indeed classified. Jeffrey Goldberg on NBC's Meet the Press refuting claims from National Security Advisor Michael Waltz that he and Goldberg never met and didn't have his contact information. This has become a somewhat farcical situation. There's no subterfuge here. My number was in his phone. He mistakenly added me to the group chat. There we go. The group chat discussed U.S. bombings on Houthi rebels in Yemen. White House officials insist no classified information was shared in that text chain. Southeast Asia, including India, Thailand, and China, are trying to recover from a massive earthquake. Fox's Stephanie Bennett reports. The earthquake's epicenter was just outside of Mandalay, which is home to about 1.5 million people, many of which spent the night sleeping outside in the streets because their homes have been destroyed and also because of the fear of aftershock. Now, of course, this happened 2 days ago. The 7.7 earthquake struck. Buildings have been toppled, and critical infrastructure like the city's airport has also been damaged, and hospitals, they're struggling to cope. Relief efforts have been hampered by broken roads, spotty communications, and of course, challenges of operating in a country in the midst of a civil war. Now, earlier today, another aftershock was reported, this time with a 5.1 magnitude. Foreign rescue teams and supplies have begun to arrive. Russian drones hit a military hospital, shopping center, and apartment blocks in Ukraine's second largest city of Kharkiv. Two people were killed and dozens were wounded. Ukraine's Air Force reported Russia fired 111 exploding drones and decoys. America's listening to Fox News. Wildfires in the Carolinas continue to rage as hundreds are evacuated from their homes. The Fox Business Network's Madison Scarpino reports. Both North and South Carolina are still under statewide burn bans. Hurricane Helene knocked down millions of trees in the region 6 months ago. As you can imagine, there's still a ton of damage, and this is making things very difficult for firefighters. This could be an issue for several years in the Carolinas, where tens of thousands of acres have already been scorched. Over the last week, the South Carolina Forestry Commission worked 26 fire-related incidents. Three of the fires are still burning. That includes the Covington Drive fire, which started near Myrtle Beach and has been active for weeks. The South Carolina Forestry Commission noting that timber from Hurricane Helene is a major threat for fire growth. Now that her nomination as U.S. ambassador to the United Nations has been pulled, New York Congresswoman Elise Stefanik says there is another priority to which she must attend. Fox's Gurnell Scott has the story. Congresswoman Stefanik says every Republican vote in a slim majority is needed to get a reconciliation bill across the finish line. On Fox's Sunday Morning Futures, Stefanik said she is ready to cast a vote. To deliver the key parts of the president's agenda. Again, securing the border, unleashing American energy independence, booming the economy through historic tax cuts. But her team-first approach did mean giving up a significant appointment from the president. I was proud to be the nominee for the United Nations. It is so important that we step up as a team in so many ways. Stefanik chaired the House GOP conference before her nomination to be UN ambassador. Gurnal Scott, Fox News. Actor Richard Chamberlain has died in Hawaii at the age of 90 following complications from a stroke. I'm Deborah Valentine. This is Fox News.